Cześć, witam Was serdecznie na dorota.in. Pokażę Wam dzisiaj bardzo prosty przepis na pyszne, wegańskie i bezcukrowe lody z mango. Można te lody zrobić na dwa sposoby, albo ze składników niezamrożonych, albo już z zamrożonego mango i już zamrożonej śmietanki kokosowej. Tutaj ktoś troszeczkę, jakaś myszka mi tej śmietanki zjadła. Jak obierać mango pokazywałam już w innym moim filmie, także możecie zobaczyć, jak zrobić to za pomocą szklanki. Pokazuję tam też, jak oszacować, w którym miejscu i jak duża będzie pestka w mango, a mango ma sporą pestkę. Upewnijcie się tylko, że mango, które będziecie mieć do tych lodów, to jest to mango, które jest bardzo słodkie i które faktycznie jest bardzo dojrzałe, bo inaczej po prostu nie będą smaczne. Tylko dwa składniki. I teraz tak, jak uzyskać taką śmietankę kokosową? Już Wam pokazuję. Mam w lodówce puszkę z mlekiem kokosowym. Najlepiej, kiedy to jest mleko bez żadnych emulgatorów, zagęstników, po prostu naturalne. I to, co trzeba teraz zrobić, ono już stało tam kilka godzin i się chłodziło. Teraz trzeba je obrócić do góry dnem i w tym miejscu po prostu otworzyć. Nie będę tego robić, bo wyjeżdżam jutro na 10 dni i nie będzie kiedy zużyć tego, więc pozwolę sobie już pozostawić to resztę Waszych wyobraźni, ale na wierzchu, w momencie, kiedy bym tutaj otworzyła wieczko, zbierze się właśnie ta najgęstsza część i tę część trzeba wyjąć i wstawić do zamrażalnika. Natomiast to, co zostanie rzadkie, możecie wykorzystać jako składnik koktajlu, jako dodatek do sosu, do zupy, do czego Wam się podoba, możecie wypić po prostu też tak zwyczajnie. Dobrze, to teraz tak, ja tutaj mam naprawdę na kamień zamrożone to mango i tę śmietankę, więc mam nadzieję, że nie przeszkodzi to mojemu blenderowi w jej zmiksowaniu. Jeśli robiłabym to z surowych składników, to po prostu wystarczyłoby zmiksować wszystko razem i wstawić potem taką mieszankę do zamrażalnika na około 3 godziny i co 30 minut całość zamieszać dokładnie, żeby po prostu masa nie uległa Wam krystalizacji. Czy to już troszeczkę odeszło? No zobaczymy, czy ja to mogę złamać. Mogę, całe szczęście. Dobra. A jeśli z zamrożonych składników się przygotowuje takie lody z mango, to trzeba oczywiście zmiksować je pulsacyjnie, żeby nie przepalić silnika, blendera, co ja teraz zrobię. To znaczy zmiksuję, nie będę przepalać silnika, hello! I zobaczcie, moje lody z mango, taki troszkę sorbet, chociaż z mlekiem kokosowym, są gotowe. Można w ten sam sposób zrobić na przykład lody z ananasa, a można w ten sam sposób zrobić lody bananowe, chociaż nawet i z samego zmiksowanego banana bananowe spokojnie zrobicie. Doskonałe, zdrowsze, bez cukru, więc polecam. Dajcie mi znać, czy lubicie mango. Ciekawa jestem. Ja przepadam i stanowczo muszę się czasem wręcz pilnować, żeby nie zjeść go za dużo. Nie będę teraz wyjmować tego wszystkiego, bo jak się zapewne domyślacie, z kielicha takiego od blendera trochę to potrwa. Lody mam już przygotowane. Mam nadzieję, że przypadną Wam do gustu. Czekam na Wasze komentarze, jakich innych smaków lodów bez cukru i bez mleka chcielibyście spróbować. Dajcie mi znać. I dzięki Wam serdecznie za uwagę, za to, że oglądaliście. Jeśli przepis Wam się podobał, jeśli lody Wam posmakują, dajcie kciuk w górę, będzie mi bardzo miło. Zapraszam też do subskrypcji mojego kanału. Możecie też nacisnąć ikonkę dzwoneczka w trakcie wykonywania tej subskrypcji. Wtedy będziecie na bieżąco dzięki temu z moimi nowymi filmami. A ja się z Wami teraz żegnam. Dzięki wielkie raz jeszcze i do zobaczenia. Pa!